Время турнира 2 минуты. Аккуратно, аккуратно. Стойка! Стойка, стойка. Аккуратно. Аккуратно, цӀикӀкӀабе. О, о, молодец. Сара, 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 сара. Стойка. Счёт 3-2. ЦӀикӀкӀабе. ЦӀикӀкӀабе, цӀикӀкӀабе. Бикке, бикке, бикке. Кибисе, кибисе, кибисе. Сура! Сура тӀа! Ересе, ересе! Давай, ересе! Счёт 3-4. Аккуратно, аккуратно, аккуратно! Хидир, хидир! Чисто! Молодец! Схватку завершил Халаков Анар Кубиевич.